Donde la luz aprende tu nombre. Romance en el reino de Lúmina. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, la gente aprendía primero a orientarse por el brillo y luego por las huellas. Amaya de Nieve, 24 años, tejedora de rutas de luz, escucha los latidos de las plantas. Elian del Alba, 26 años, cartógrafo de cielos bajos, mide la dirección del viento con la piel. Se conocieron durante una reparación menor de faros y terminaron reparando, sin proponérselo, esa zona del habla donde los nombres se dicen con cuidado. Entonces llegó la noticia. El luminario, el corazón que sincroniza la luz con la marea, enferma, y las islas comienzan a desalinearse. Nadie sabía si la luz se apaga de golpe o aprende a bajar despacio. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Elian comparaba nubes con mapas antiguos y elegía para cada nube el verbo de su velocidad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Elian comparaba nubes con mapas antiguos y elegía para cada nube el verbo de su velocidad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian comparaba nubes con mapas antiguos y elegía para cada nube el verbo de su velocidad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Elian comparaba nubes con mapas antiguos y elegía para cada nube el verbo de su velocidad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Las abuelas regaban macetas en balcones colgantes, como si alimentaran constelaciones domésticas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna.
La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Elian comparaba nubes con mapas antiguos y elegía para cada nube el verbo de su velocidad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En la plaza de viento, los niños practicaban a hacer sombras sin perder el equilibrio. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya tensaba los puentes con nudos que guardaban cantos de cuna. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario latió fuera de 1909. Compás. 3 pulsos rápidos y un silencio con forma de pregunta. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Los mapas de hilos se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Los mapas de hilos se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Los mapas de hilo se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Los mapas de hilo se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario latió fuera de compás. 3 pulsos rápidos y un silencio con forma de pregunta. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho: no alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario latió fuera de compás. 3 pulsos rápidos y un silencio con forma de pregunta. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez,
pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Los mapas de hilos se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Los mapas de hilos se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Un pez de aire se estrelló contra la ventana del taller y dejó una frase escrita en vaho. No alcanza. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario latió fuera de compás. 3 pulsos rápidos y un silencio con forma de pregunta. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una noche, los faroles del barrio de las Torrecillas se apagaron todos a la vez, pero el aire siguió brillando. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Los mapas de hilo se encogieron sin aviso, como si el mundo quisiera quedar más cerca. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas, de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas, de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El Consejo de Mindedetsin Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de 1100 torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. La sala redonda guardaba la luz como agua recogida con ambas manos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas,
de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. La sala redonda guardaba la luz como agua recogida con ambas manos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Alguien dijo que el luminario solo escucha a quienes se escuchan entre sí. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas, de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas, de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. La sala redonda guardaba la luz como agua recogida con ambas manos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Se habló de tormentas viejas, de sombras nuevas, de remedios que requieren más paciencia que valentía. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El Consejo de Claridades convocó a tejedores, cartógrafos y guardianes de torres. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Eligieron una cuerda roja para recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de mínimos seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Eligieron una cuerda roja para recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de mínimos seguridad en las hojas más viejas. Eligieron una cuerda roja para recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Eligieron una cuerda roja para
Recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta, lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Eligieron una cuerda roja para recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Se dieron un beso que sonó a cuerda afinada, discreto y exacto. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Eligieron una cuerda roja para recordar que no estaban solos cuando todo se volviera blanco. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Prometieron hablar sin acelerar, incluso si el miedo apura. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian trazaron un plan que no cabía en un papel. Probarían rutas de luz alternativas para sostener el pulso. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Aprendieron en el herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en 1900. Las hojas más viejas. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Aprendieron en el herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Aprendieron en el herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Aprendieron en el herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Anotaron en un cuaderno grueso los sitios donde la luz parecía cansarse de sí misma. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Anotaron en un cuaderno grueso los sitios donde la luz parecía cansarse de sí misma. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Anotaron en un cuaderno grueso los sitios donde la luz parecía cansarse de sí misma. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas.
Aprendieron en el herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Anotaron en un cuaderno grueso los sitios donde la luz parecía cansarse de sí misma. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan, tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Aprendieron en el vino de asientos herbario de riscos a pedirle al acantilado que respire cuando alguien mira al vacío. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Cruzaron la cueva de las campanas de agua, que suenan sin romperse para explicar lo imprescindible. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Visitaron la torre de los vidrios vivos, donde las sombras se curan tomando sol por dentro. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Anotaron en un cuaderno grueso los sitios donde la luz parecía cansarse de sí misma. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire.
La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Un mapa bordado se corrió 2 veces. La segunda vez dejó una palabra nueva debajo: perdura. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Amaya se cortó el dedo con un hilo de luz. La herida cicatrizó con un brillo suave que olía a pan. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Elian perdió por un instante el hábito de medir el viento con la piel y tuvo que recordar cómo era su propio aire. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Una cuerda cedió antes de tiempo y el puente cantó en tono de susto. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. En la biblioteca al aire encontraron una leyenda sobre un luminario alterno, dormido bajo una isla sin nombre. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Un margen tenía una suma de números: 4, 7, 12, 19, horas en las que el mar decide escuchar. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Un margen tenía una suma de números: 4, 7, 12, 19, horas en las que el mar decide escuchar. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. En la biblioteca al aire encontraron una leyenda sobre un luminario alterno, dormido bajo una isla sin nombre. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo, sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si 2 voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas.
Decía la leyenda que solo despierta si dos voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. En la biblioteca al aire, encontraron una leyenda sobre un luminario alterno, dormido bajo una isla sin nombre. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Decía la leyenda que solo despierta si dos voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si dos voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. En la biblioteca al aire encontraron una leyenda sobre un luminario alterno, dormido bajo una isla sin nombre. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Decía la leyenda que solo despierta si dos voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decía la leyenda que solo despierta si dos voces dicen lo mismo sin haberse puesto de acuerdo. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. En la biblioteca al aire encontraron una leyenda sobre un luminario alterno, dormido bajo una isla sin nombre. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El mapa que la ilustraba parecía dibujado por una lluvia con buena memoria. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Un margen tenía una suma de números: 4, 7, 12, 19. Horas en las que el mar decide escuchar. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Un margen tenía una suma de números: 4, 7, 12, 19. Horas en las que el mar decide escuchar. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Partieron de noche para estar en la orilla a las 4. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Partieron de noche para estar en la orilla a las 4. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas.
Partieron de noche para estar en la orilla a las 4. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Partieron de noche para estar en la orilla a las 4. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Partieron de noche para estar en la orilla a las 4. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía. Después, las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Las velas translúcidas atraparon un amanecer adelantado, como si el día sintiera curiosidad. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Al llegar, la isla sin nombre no estaba. Era un brillo bajo el agua esperando la palabra justa. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El viento probó el borde de la barca y decidió acompañar en vez de empujar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya dijo hoy, Elian dijo aquí, y no pasó nada. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya dijo, hoy. Elian dijo, aquí. Y no pasó nada. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, quédate. El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia.
El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, «Quédate». El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya dijo, «Hoy». Elian dijo, «Aquí». Y no pasó nada. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya dijo, «Hoy». Elian dijo, «Aquí». Y no pasó nada. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, «Quédate». El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, «Quédate». El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario alterno no parecía un corazón, parecía una plaza con latidos. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de 1900, los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, «Quédate». El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una plataforma de luz subió como ascensor lento y dejó a la vista un círculo de piedra tibia. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Luego respiraron juntos y dijeron a la vez, «Quédate». El agua hizo un pequeño nudo. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. «Si despierta este, ¿muere el otro?», preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. «Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra», respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. «Si despierta este, ¿muere el otro?», preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron no reemplazar, sino acompañar, enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Decidieron no reemplazar, sino acompañar,
enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de Punna. La luz. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Si despierta este, ¿muere el otro?, preguntó Elian. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Decidieron no reemplazar, sino acompañar. Enseñarle al luminario enfermo a descansar sin que el mundo se caiga. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Para eso, debían aprender el idioma de la luz cansada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Nadie tiene que morir cuando hay sillas de sobra, respondió Amaya, mirando los bancos de piedra. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste,
no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen, porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Descubrieron que algunas sombras se hacían por amor al contraste, no por maldad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Elian afinó su piel. Podía distinguir entre viento que advierte y viento que abraza. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya aprendió a tejer con hilos flojos que no se rompen porque nadie los obliga. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Practicar el idioma de la luz cansada era decir menos y mirar más. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. La gente comenzó a hablar más bajo.
como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo, frases que el mar corregía después. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La gente comenzó a hablar más bajo, como si gastar palabras acelerara la oscuridad. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Llegaron emisarios con tijeras y decretos que se parecían a la prisa. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Un niño preguntó si los sueños también se racionan. El viento probaba las cuerdas,
de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El consejo, bajo presión, consideró apagar barrios enteros para ahorrar pulso. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cada barrio elegiría una historia para contar en voz baja mientras sus luces descansaban. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Cada barrio elegiría una historia para contar en voz baja mientras sus luces descansaban. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cada barrio elegiría una historia para contar en voz baja mientras sus luces descansaban. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas. Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cada barrio elegiría una historia para contar en voz baja mientras sus luces descansaban. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Las abuelas trajeron sopas con brillo de hojas.
Los jóvenes sostuvieron los puentes con canciones lentas. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Amaya y Elian propusieron un apagado rotativo con fiestas de silencio. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cada barrio elegiría una historia para contar en voz baja mientras sus luces descansaban. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El pulso del luminario bajó de urgencia a paciencia. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Pusieron sobre la piedra los mapas de hilos flojos, las velas con amaneceres guardados, las preguntas que más querían durar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Pusieron sobre la piedra los mapas de hilos flojos, las velas con amaneceres guardados, las preguntas que más querían durar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Pusieron sobre la piedra los mapas de hilos flojos, las velas con amaneceres guardados, las preguntas que más querían durar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Pusieron sobre la piedra los mapas de hilos flojos, las velas con amaneceres guardados, las preguntas que más querían durar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse.
El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Pusieron sobre la piedra los mapas de hilos flojos, las velas con amaneceres guardados, las preguntas que más querían durar. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La cámara central olía a metal que aprendió a no cortarse. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario pareció escuchar desde muy lejos. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Con el pulso estabilizado, bajaron al luminario enfermo con permiso y cuidado. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Decidieron enseguida, turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere. Se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Vieron dentro escenas pequeñas. Una abuela peinando una nube. Un pescador enseñando a su barca a volver sola. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Decidieron enseguida. Turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Vieron dentro escenas pequeñas. Una abuela peinando una nube. Un pescador enseñando a su barca a volver sola. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Decidieron enseguida. Turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron enseguida. Turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Entraron tomados de la cuerda roja. No era una superstición, era una frase. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Decidieron enseguida. Turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron enseguida. Turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Entraron tomados de la cuerda roja. No era una superstición, era una frase. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Vieron dentro escenas pequeñas. Una abuela peinando una nube. Un pescador enseñando a su barca a volver sola. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Entraron tomados de la cuerda roja. No era una superstición, era una frase. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Entraron tomados de la cuerda roja. No era una superstición, era una frase.
Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Vieron dentro escenas pequeñas, una abuela peinando una nube, un pescador enseñando a su barca a volver sola. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Decidieron enseguida, turnos de sueño para la luz, como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Vieron dentro escenas pequeñas, una abuela peinando una nube, un pescador enseñando a su barca a volver sola. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Comprendieron que el corazón de la ciudad no muere, se agota cuando nadie le presta una siesta. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Decidieron enseguida, turnos de sueño para la luz como para los bebés y los faros. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se establecieron calendarios de 1900, descanso para barrios, puentes y plazas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se establecieron calendarios de descanso para barrios, puentes y plazas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Se establecieron calendarios de descanso para barrios, puentes y plazas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Se establecieron calendarios de descanso para barrios, puentes y plazas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Se establecieron calendarios de descanso para barrios, puentes y plazas. La noche
doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. Se establecieron calendarios de descanso para barrios, puentes y plazas. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a 1906 regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Los drones escribieron en el cielo con tinta discreta: hoy respira este lado. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de 1900. La luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aceptó a regañadientes. Había algo en la voz de Amaya que sonaba a cuerda bien atada. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El luminario alterno quedó como tutor, no como reemplazo. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez: quédate. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez: quédate. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una tormenta anunció su intención de partir cables con truenos. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez: quédate. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez: quédate. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Una tormenta anunció su intención de partir cables con truenos. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos.
Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. Cuando el trueno partió el aire, ambos dijeron a la vez, «Quédate». La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una tormenta anunció su intención de partir cables con truenos. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Elian subió a la torre de vientos. Amaya se quedó abajo en la cámara. La noche doblaba sus esquinas para que nadie tropezara con los recuerdos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El apagado rotativo coincidía con la noche más larga del ciclo. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. Una tormenta anunció su intención de partir cables con truenos. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. En las casas, la gente descubrió que la oscuridad, si es elegida, no asusta. Sirve para contar secretos que cuidan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. En las casas, la gente descubrió que la oscuridad, si es elegida, no asusta. Sirve para contar secretos que cuidan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas y el alterno marcó la guardia. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas y el alterno marcó la guardia. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas y el alterno marcó la guardia.
La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. En las casas, la gente descubrió que la oscuridad, si es elegida, no asusta. Sirve para contar secretos que cuidan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas y el alterno marcó la guardia. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó, como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas y el alterno marcó la guardia. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. En las casas, la gente descubrió que la oscuridad, si es elegida, no asusta. Sirve para contar secretos que cuidan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El luminario enfermo durmió por primera vez en décadas, y el alterno marcó la guardia. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. La luz obedeció sin humillarse. Se distribuyó como pan compartido. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En las casas, la gente descubrió que la oscuridad, si es elegida, no asusta. Sirve para contar secretos que cuidan. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. A la mañana siguiente, las islas estaban alineadas y un poco más cerca. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El consejo aprendió a programar siestas para la ciudad. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El consejo aprendió a programar siestas para la ciudad. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aprendió a programar siestas para la ciudad.
Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos como la arena de una conversación que todavía no empieza. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. El consejo aprendió a programar siestas para la ciudad. Los faros aprendían a pronunciar nombres cuando alguien los miraba el tiempo suficiente. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Amaya y Elian bordaron un mapa nuevo con hilos flojos. No se rompe si lo estiran dos personas que se escuchan. La lluvia guardaba copias de seguridad en las hojas más viejas. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El título de este final no dice fin, dice luz guardada en bolsillo. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. El niño que preguntó por los sueños recibió permiso para gastar todos los que quisiera. La mañana abría las islas como una fruta lenta, cuidando no herir el jugo de la luz. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, mapas bordados con hilos de luz que se encogen o estiran con el clima, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, mapas bordados con hilos de luz que se encogen o estiran con el clima, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, mapas bordados con hilos de luz que se encogen o estiran con el clima, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, mapas bordados con hilos de luz que se encogen o estiran con el clima, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El viento probaba las cuerdas de los puentes como si fueran instrumentos antiguos. En Lúmina,
un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. Interludio. Descansar no es apagar, es sostener la llama en manos alternas. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas. Y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. El silencio tenía granos finos, como la arena de una conversación que todavía no empieza. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Interludio. Hay palabras que solo funcionan si las dicen dos a la vez. Quédate es una de ellas. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después. Interludio. Hay palabras que solo funcionan si las dicen dos a la vez. Quédate es una de ellas. En Lúmina, un archipiélago suspendido sobre bosques que brillan por dentro, faroles que recuerdan voces y las guardan como semillas, y Amaya de Nieve y Elian del Alba aprendían a sostener la luz como quien sostiene una promesa que respira. Las aves lentas escribían con su vuelo frases que el mar corregía después.